الله أكبر، الله أكبر. الله أكبر، بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Puas dayn ha katukbal sin sasanglitan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hipagsukur natu' in waktu natu' bihaun pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, sabab ha kumpasan ku mataud na dayn kātu', amu in nagpakahadir mari sin tahun limabay, bihaun wala' na nakahadir kātu'. Mataud dayn kātu', amu in lasig-lasigan, sumagawa' wala' kiyatawpikan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala katagi manuntut sin ilmu'. In pagtuntut sin ilmu', bang in maksud mu manuntut sin ilmu', ha supaya madawhat mu in katan ilmu' salama-lama, di' kaw dihilan tagi. Sabab in ilmu', wayruun tubtuban niya. Misan pa kaw magdum mangadlaw na mangadji', in ilmu', in tubtuban sin ilmu', di' natu' abutan katan. In maharga' ha katan, ha in kitaniyu mapatay ha labayan pagtuntut ilmu'. Amu yadtu in maharga'. Bang kitaniyu mag-apas sin ilmu', abutan natu' katan, maingat na kaw ha ilmu' yaun, sumagawa' bukun kaw biya' diin kaingat ha dugaing parkala'. So in ilmu' sin Allahu Ta'ala, di' natu' abutan atawa kan di' natu' maapas in duhul niya, sumagawa' in mahaba', in mahalga' dayn duun haun, ha in kitaniyu mapatay ha pagtuntutan ilmu'. In manusiya' manuntut sin ilmu', kawa' dayn ha ma'na niya. Ha ma'na sin ilmu', amu in ha supaya malilay iban masilang sin manusiya' bang unu in makajari kaniya, iban bang unu in di' makajari kaniya. Ha labayan sin ilmu', malilay sin manusiya' iban masilang in yaun suku' niya, in yaun bukun niya na suku'. Damikkiyan ha labayan da isab sin ilmu', masilang niya ha in siya kiyalaugan, iban atawa kan in siya nakalaug pa pagkahi niya. Bihaun magsarang-sukur kitaniyu pa Allahu Ta'ala, amu in dihilan niya kitaniyu waktu, makaabut pa bulan bihaini, amu in bulan mahabarakat. Sumagawa' tumtumun natu', in ini, bang mayan mahinang sabab hipanginduwaa natu' pa Allahu Ta'ala, amu in magmumpaat kātu' maabut ha adlaw kiyamat. Muna-muna manga taymanghud ha agama Islam, in ibadat mataud in ginisan niya. Sumagawa' in pinakamaharga' ha katan tau nag-ibadat yaun, bukun ha taud sin ibadat niya, bukun ha pila in ibadat nahinang niya, sumagawa' in maharga' dayn duun, amu in sawasa in pangatayan niya maghinang sin ibadat, amu in ibadat hinang niya yaun. In adlaw kiyamat, in kahiluhalaan ha adlaw kiyamat, sangat. Sumagawa' unu in agi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم. In kahiluhalaan ha adlaw kiyamat sangat. Misan in kawasa sin manusiya', di' siya malappas sin kawasa niya. Sabab bang siya mayul dayn di ha ini, di' siya magmayul sampay pa adlaw akhirat. Bang siya gubnul ha dunya, bukun na siya gubnul ha adlaw akhirat. Dayn ha sabab yan, in kawasa sin manusiya', di' niya mara pa adlaw akhirat, bat amuin malappas siya dayn ha amuin siksa' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sumagawa' laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, in hikalappas nila, ha lappa, ha amuin waktu, di' na malappas in manusiya' ha sabab sin alta' niya, di' na malappas in manusiya' ha sabab sin gaus baugbug niya, anak niya, katan niya, tau miyamagad kaniya, in makalappas kaniya ha maabut ha adlaw kiyamat, amu in pag-ibadat niya pa Tuhan, ha pangatayan niya malanu', atawa kan pangatayan sawasa. In manusiya', makabak kaw manusiya', sibu'-sibu' simambahayang ha masjid, sibu'-sibu' masjid in siyambahayangan nila, sibu'-sibu' in imam piyag-imaman nila, sibu'-sibu' in sapan piyagsapan nila ha panagnaan sapan. Sumagawa', bang in hambuuk yaun in niyat niya bukun karna' sin Allahu Ta'ala hangkan piya masjid, di' siya malappas sin ibadat niya, maabut ha adlaw kiyamat, di' na siksa' sin Allahu Ta'ala. Hisiyu in malappas? Amu in malappas, amu in iban niya nag-ibadat. Ha? Iban niya nag-ibadat, sumagawa' sawasa malanu' in pangatayan niya pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In Ramadan natu' ha tahun ini, bihaun hati ku baha', ampa kitaniyu hikaruwa adlaw na muasa ha bulan Ramadan. Sumagawa' mataud pa adlaw dayn ha manga adlaw sin Ramadan sūngun natu'. Asubuhun natu' kunu' in pangatayan natu'. Bang unu in maksud natu' nag-ibadat. Bihaun yari kitaniyu ha pagsiminaran. Asubuhun natu' kunu' in pangatayan natu', bang unu in maksud ku nanuntut sin ilmu'. Ha? Bang unu in maksud ku nanuntut sin ilmu'. Sabab mayta', in hinang sin manusiya', ha? In hinang sin manusiya', in tungbas niya, bang unu in nakabutang ha lawm sin pangatayan nila. In pangatayan sin manusiya', manga taymanghud ha agama Islam, hangkan na subay daran in pag-check sin kitaniyu, in pangatayan sin manusiya', pangatayan maluhay mapinda. Ha? Pangatayan maluhay mapinda. Awn waktu bihaun diyurugalan kaw ha tau yaun, gana-gana makuyag na kaw kaniya. Awn waktu makuyag kaw kaniya bihaun, gana-gana pagkita' mu, bukun na marayaw in atay mu kaniya. Awn waktu, ha bihaun yari kaw ha masjid. Makarungug kaw sin khutba, makarungug kaw sin pituwa sin agama. Laung mu marayaw sa in wasihat yadtu, marayaw tuud in magsadakka. Pag-uwi' ku laung mu pa bay, pagsadakka ku na, bang unu in awn kāku'. Sumagawa' in lugay mu ha dan, pagdatung mu pa bay, napinda in pikilan mu. Laung mu bang ku isab hipagsadakka, unu ra kuman in kāku'. Ha? Mapinda. Ha? Mapinda. Misan in manga kausugan, pangita' nila ha kaasawahan nila, marayaw in pamayhuan. Ha? Sumagawa', nagbayta' man sila manawa kurang, nanudlay-sudlay, pagkita' nila, dugaing na in bayhu'. Ha? Napinda. Hati niya in pangatayan, sangat landu' in luhay niya mapinda. Dayn ha sabab yan in manusiya', subay daran in pag-check niya, sin pangatayan niya, sin niyat niya, ha lugay niya naghihinang sin ibadat. Ha? Ha lugay niya naghihinang sin ibadat. Sampay misal pa sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, bang biya' diin in sapat sin pangatayan mapinda. Amu in tubig piyasu'-pasuun mu, bang unu in bukal sin tubig kakitaan mu ha lawm sin sili' yaun. Bang biya' diin in sapat niya, laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, awn waktu in sapat sin pangatayan mapinda, masapat pa dayn sin bukal sin tubig piyasu'. Ha, amu yadtu in sapat sin pangatayan mapinda. Hikaruwa niya, in pangatayan, in asal-asal niya subay siya in maagad. Ha? In pangatayan, in asal-asal niya, subay siya in maagad. Hangkan na laung sin manga sila kabataan, agara ba laung niya bang unu in ha lawm atay mu. Ha? Di' na bang unu in kabayaan mu, agarun bang unu in ha lawm atay. Ayaw kaw makawa' sin manga sassat biya' sin bichara sin hisiyu-siyu. Sumagawa', bang amuin unu in kalasahan mu ha lawm sin atay mu, misan da yan bunga, lubak. Ha, amu yadtu. Agara laung niya bang unu in kabayaan sin atay mu. Sabab amu yadtu in kariasali sin atay, in asal-asal niya, in kabayaan niya, subay siya hadja in naaagad. Dayn ha sabab yan, biyayta' kātu' sin Rasul sallallahu alayhi wasallam. Ha hadith sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in ha lawm, in ha baran sin manusiya', amu in hangkakumpul dugu' yaun, apabila dumayaw in hangkakumpul dugu' yaun, dumayaw in katan sin gumuwa' laku tabiat dayn duun kaniya, amuna in pangatayan. Hangkan na, subay daran ta check-un in pangatayan ta, sabab in pangatayan yan, in asal-asal niya, subay siya daran naaagad, ha? Subay siya daran naaagad. In hikatū niya manga palanggungan ha agama Islam, in pangatayan tampat maluhay kasuran pitna. Ha? In pangatayan tampat maluhay kasuran sassat sin saytan. Dayn ha sabab yan in manusiya' ha kabuhi' niya, subay daran check niya in pangatayan niya. Ha? Subay daran check niya in pangatayan niya, sabab in pangatayan yaun, amu in tampat maluhay surun sassat. Apabila in sassat sumud mawn kaniya, amu in pasurun niya hadja in mangi', di' na magpikil in yaun hikangi' kaniya, sampay mahinang, sampay in yadtu laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mahinang tamak sin pangatayan niya. Ha, mahinang tamak sin pangatayan niya. Dayn ha sabab yan, in manusiya', di' niya check-un in pangatayan niya, bang unu na hadja in kadungugan niya, pasurun niya pa lawm sin atay niya, amuna yadtu in manusiya', maluhay siya makawa' sassat, di' niya kaingatan in yaun maksiyat, sampay kaingatan niya na in yaun maksiyat, iyaagad pa masi sin pangatayan niya. Ubus iyaagad masi sin pangatayan niya, maglulugay-maglulugay siya dayn duun, in mapikil niya bukun na maksiyat, sumagawa' in mapikil niya, unu marayaw ini, marayaw? Ha? Mapikil niya na awn na labayan hikarayaw put man in yaun mangi'. Amu yadtu, in manga maniyu'-tiyu' sabab, amu in daran natu' check-un in amal natu', ha labayan sin pangatayan natu'. Ha? Ha labayan sin amu in pangatayan natu', manga taymanghud ha agama Islam. In last niya, in pangatayan tampat amu in kitaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, in Allah Subhanahu wa Ta'ala, di' niya kitaun in dagbus pamayhuan sin manusiya'. Ha, di' niya kitaun. In kitaun sin Allahu Ta'ala pangatayan. Ha, di' kitaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in dagbus pamayhuan sin manusiya', in siya mapansung in ilung niya, iban sin yaun biya' na paypa'. Ha, in siya malabung in buhuk niya, ubus in yaun ungas. Ha, in siya maputi', ubus in yaun maitum. Bukun amu yadtu in kitaun katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sumagawa', in kitaun katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amuna in pangatayan natu'. Ha? Di' magkita' sin dagbus mu, misan na kaw malingkat usug, dayahan pa kaw, bukun da amu yadtu in importante kitaun sin Tuhan. Atawa kan laung mu miskin na sa aku ini, mangi' pa in dagbus ku, wayruun pa sin ku, unu na mari in ibadat mahinang ku. Ha, bukun amu yadtu in kitaun sin Tuhan. In kitaun sin Tuhan, misan pa mangi' in dagbus mu, wayruun pa sin mu, sipa isyaun, ha, in kitaun sin Tuhan, amuna in ha lawm sin pangatayan mu, iban bang unu in gumuwa' ha hinang mu. Amu yadtu, manga taymanghud ha agama Islam, ha maniyu'-tiyu' pangadjian, ha kahalan sin pangatayan, siya bihan in amu in kitaun sin Allahu Ta'ala, dayn di katu', dayn ha sabab yan sama-sama kitaniyu magparayaw sin pangatayan natu'. Awn na in ha manga alamat, ha? Awn na in ha manga alamat, kakilahan mu in atay sin manusiya' yaun marayaw. Ha? Kakilahan mu in atay iban kananaman mu ha ginhawa-baran mu. Laung mu in aku ini nagdara aku sin sipat sin pangatayan bukun marayaw. Hambuuk dayn ha manga alamat, ha? Sin pangatayan marayaw, amu in manusiya' maharga' kanila in adlaw akhirat dayn sin adlaw dunya. Apabila mikit yadtu ha pangatayan sin manusiya', in maharga' kaniya in adlaw akhirat dayn sin dunya, hambuuk yadtu dayn ha manga alamat sin pangatayan marayaw. Sabab, laung sin Abdullah ibn Umar, كن في الدنيا كأنك غريب أو عابر سبيل. Ha? In kabuhi' natu' ha dunya ini, amu in kabuhi' lalabayan hadja. Ha, in kabuhi' natu' ha dunya ini bukun kabuhi' tattap, malaingkan awn kitaniyu, amu in tattap kabuhianan, amuna in kabuhianan ha adlaw akhirat. Apabila in pangatayan sin manusiya' maharga' kaniya in adlaw akhirat dayn sin dunya, amu yadtu in alamat sin tau marayaw in pangatayan niya. Adapun bang in manusiya' yan, hinang niya in katan labayan pagmarama, in katan labayan bukun marayaw hipagdawhat niya sin kabayaan niya ha dunya, amu yadtu in manusiya' ini bukun tantu marayaw in pangatayan nila. Iban awn waktu asubuhun sila sin Allahu Ta'ala, maabut ha adlaw kiyamat, sin katan nahinang nila, amu in di' nila ini kasambungan marayaw. In hikaruwa niya, alamat sin pangatayan marayaw, apabila in manusiya' yan, unu-unu in pakaradjaan niya ha dayn di ha dunya, hibalik niya pa Allahu Ta'ala. Ha? In katan sin jumatu kaymu dayn di ha dunya subay mu tumtumun, in yan gantaan dihil sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sabab in Allah Subhanahu wa Ta'ala wala' nagpapanjari dayn di ha ini, amu in abatha, amu in wayruun maksud niya, atawa kan tagaha'-tagaha' na hadja piyapanjari. In katan sin jimatu ha bangsa manusiya', in yaun gantaan niya na, ha wala' pa siya naawn asal nahihinang kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha waktu yaun, makausaha siya mataud, kuyagan siya, ha waktu yaun, kaigan siya mataud, masusa siya. Ha waktu yaun makabak siya anak, makuyag siya. Ha waktu yaun kaigan siya anak, sipa istingga' dawa yaun masusa siya. In yadtu asal gantaan, hihinang na yadtu asal kaniya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bang in manga bihadtu dagbus niya mimikit ha pangatayan sin manusiya', amu yadtu in mahambuuk dayn ha manga sipat sin pangatayan sin manusiya', in pangatayan niya yaun pangatayan taga dayaw-dayaw iban marayaw. Hati niya, subay hibalik niya in katan pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ayaw siya magsumlut, bat laung niya unu na mari in sukud dihil kāku' sin Tuhan ini. Kahapun da aku wayruun sin. Bihaun in usaha ku, usaha ku bukun na pila tahun liyawa' niya bihaun. Ha? Hati niya in katan yadtu, gantaan yadtu dihil kātu' sin Allahu Ta'ala, subay natu' yadtu taymaun, in yaun bukun hadja ha bihaun piyajatu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, malaingkan in yadtu asal gantaan natu'. Ha? Ini katu' niya, pangatayan, sipat sin pangatayan marayaw, apabila siya matagi magtaat, huminang sin ibadat, ha? Matagi in manusiya' yaun masub huminang sin hinang marayaw, ibadat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu yadtu in sipat sin pangatayan marayaw. Hati niya makug siya. Awn yan dayn ha manga tau maghinang sin ibadat, sumagawa' in pangatayan nila, amu in lugusun nila huminang sin amal yaun. Biya' sin kaibanan tau, simud na pa lawm sin pikilan niya laung niya marayaw sa in magsadakka. Sumagawa' biya' maug in pangatayan ku tumukbal sin alta' ku. Simud man pa lawm sin pikilan nila, bat marayaw in magsadakka, liyugus nila in atay nila, atasan nila pirung bihan in mata nila timukbal sin sadakka nila. Ha? In labi marayaw, amu in pangatayan makug makuyag huminang sin ibadat. Apabila bihadtu in pangatayan natu', kitaniyu in manusiya' nagdara sin pangatayan marayaw, iban in hinang natu', mahinang natu' lutu' pa adlaw akhirat. In hikaupat niya, sipat sin pangatayan marayaw, apabila in manusiya', bang sumud pa lawm sin sambahayang niya, makananam siya hali. Ha? Makananam siya hali ha lawm sin sambahayang niya. Biya' sin biyayta' sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kan Bilal radiyallahu anhu, ha waktu malaul, amu in humali-hali sila ha lawm sin sambahayang. Ha, humali-hali ha lawm sin sambahayang. Bang in atay natu', in sumud pa lawm sin pikilan natu' bat in magsambahayang makalaul, ha, makalisu', makakatan, subay natu' check-un in pangatayan natu', sabab bukun tuud amu yadtu in pangatayan marayaw, in pangatayan marayaw, amu in pangatayan umiyan katu', bang kitaniyu malaul, humali-hali kitaniyu pa lawm sin sambahayang. Ha, humali-hali kitaniyu pa lawm sin sambahayang. Hikalima niya alamat sin pangatayan marayaw. Amu in manga manusiya' maharga' kanila in waktu nila dayn sin sīn nila. Ha? Sabab in waktu pinakamaharga' na. Hangkan na in manga tau, amu in nasakit ha lawm sin hospital, atasan mamayad ibuhan, piyuan ibu, giyatusan ibu, bang mayan, awn waktu nila mabuhi' pa. Atasan mamayad, amu yadtu in kahargaan sin waktu. Ha? Bang in manusiya' yan, maharga' kaniya in waktu niya dayn ha katan, maharga' kaniya in waktu niya dayn sin sīn niya, amu yadtu in manusiya' nagdara sin pangatayan marayaw. Sumagawa', awn dayn ha manga manusiya' maglawa' sin sīn nila, iban maglawa' pa sin waktu nila, ha piyanglangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hambuuk pa dayn ha manga sipat, sin sipat sin pangatayan marayaw. Apabila in manusiya' maghinang sin ibadat, bukun in importante kaniya laung niya mataud in ibadat mahinang ku. Mataud in sambahayang, mataud in puasa, mataud in pagbasa Qur'an. Sumagawa' in pinakaimportante ha katan hinang yadtu, bang hawnu ha katan hinang niya amu in piyarayaw niya, piyarayaw niya in pagsambahayang niya ha waktu yaun, piyarayaw niya in pagbasa niya Qur'an ha waktu yaun, bukun amu in ganta' maghinang hadja ibadat, pagga ini kiyalugusan na hadja, wala' dayn duun kaniya in khusu', wala' dayn duun kaniya in ginisan pa babarapa, amu in kagunahan sin ibadat. Hati niya maharga' ha manusiya' in magparayaw sin hinang, dayn sin magpataud sin hinang. Wayruun guna sin hinang mataud. Ha? Wayruun guna sin hinang mataud. Bang wayruun karayawan ha hinang niya yaun. Sabab in kitaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, maabut ha adlaw akhirat. Amu in hinang marayaw, ha? Labi in dayaw niya, dayn sin hinang mataud, bukun siya marayaw. In last sabutun natu', sipat sin manusiya' atawa kan pangatayan sin manusiya' marayaw. Apabila in hihinang in kabayaan sin pangatayan niya yaun, limalayu' dayn ha piyanglangan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Bang in pangatayan mu, in hinang niya, in katagihan niya ra hinangun bang unu in kadugalan sin Tuhan mu, subay mu check-un in pangatayan mu, laung mu bukun hati ini in pangatayan marayaw. Kay in pangatayan marayaw, in hinang mu, subay amu in hinang kakabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dayn ha sabab yan, hambuuk na dayn ha manga hinang di' kabayaan sin Allahu Ta'ala in magriya'. Ha, magpakita'-kita' ha hinang. Hangkan na sa in puasa, ha, siyuku' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in puasa, ha, ha hadis qudsi sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, "الصوم لي," in puasa kāku', iban aku in dumihil tungbas ha nagpuasa yaun. In tungbas niya, aku magdihil kaniya, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mayta' hangkan, sabab in puasa, tuput da Allahu Ta'ala, in makaingat kaniya bang unu tuud in klase sin puasa awn kaw. Dayn ha sabab yan, di' siya kasuran riya'. Ha? Bang in maksud sin tau magpuasa, karna' hipagbantug, hipagpaingat ha manusiya' kay in siya puasa, hambuuk na yadtu dayn ha manga hinang di' kabayaan sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Damikkiyan, amu in manga tau, awn inggit nila, papagkahi nila manusiya', ha? In yadtu manga pangatayan bukun marayaw. Amu in bang awn lumanyut pagkahi nila manusiya', in kabayaan nila, subay sila in mabihat tu, hiig nila in yaun sila in gumanti'. Ha, in yadtu, piyanglangan yadtu sin agama natu' agama Islam, amu in mainggit kaw ha taymanghud mu, amu in kabayaan mu ikaw in makadawhat ubus kaniya wayruun, piyanglangan yadtu malaingkan bang ha pag-agama, ha pagpakusugan amal. In yadtu dugaing parkala'. Biya' sin kiyabayta' sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ha? In Rasul sallallahu alayhi wasallam, nag-iyan, laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ha, laung sin hambuuk tau kaniya, laung sin hambuuk sahabat pa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, unu laung niya in tau labi marayaw, أي الناس أفضل. Unu in tau labi marayaw. Sambung kanila sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, laung niya, كل مخموم القلب صدوق اللسان. In tau marayaw laung niya, amuna in مخموم القلب, iban صدوق اللسان. In صدوق اللسان bang mamichara bunnal. Amu yadtu in tau marayaw, in bichara niya bunnal. Bukun bichara, mataud pa in puting dayn sin bunnal. Ha? Laung sin manga sahabat, "Ya Rasulullah, kaingatan namu' na," laung niya, "amu in tau magbichara bunnal, bang biya' diin. Sumagawa', unu in pagtawagun mu مخموم القلب?" Ha? Amu yadtu in tau labi marayaw. Sambung kanila sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, هو التقي النقي لا إثم فيه. Ha? In pangatayan marayaw, amuna in pangatayan sawasa, ha, sawasa, wayruun dusa dayn duun kaniya. Biya' diin dagbus misal sin Rasul sallallahu alayhi wasallam, in pangatayan wayruun dusa ha lawm niya, laung niya, ولا بغي ولا غل ولا حسد. Ha? Wayruun panganyaya ha lawm sin pangatayan sin manusiya'. Ha? Wayruun panganyaya, wayruun iggil, wayruun ini pangjangkit, amu yadtu laung sin Rasul sallallahu alayhi wasallam in pangatayan marayaw. Dayn ha sabab yan manga palanggungan ha agama Islam, amu yadtu in manga sipat sin pangatayan marayaw, kitaun natu' iban lilingun natu' bang unu in sipat sin pangatayan natu'. Dayn di ha ini manga taymanghud namu' ha agama Islam, awn biyayta' katu' sin manga kaulamaan, bang unu in hipag-ubat natu' ha pangatayan natu'. Bang ha sawpama amu yadtu in sipat marayaw biya' sin nasabbut kaina, ubus in pangatayan natu' bukun bihadtu, unu mari in hipag-ubat natu' kaniya, ha supaya mahinang natu' siya bihadtu. Ha, ha supaya mahinang natu' siya bihadtu. Muna-muna, hambuuk na manga parkala', hipag-ubat natu' sin pangatayan natu' ha supaya siya mahinang pangatayan marayaw, أكل الحلال. Ha? Iban mamuna in pagkaun sin hiyalal katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban paglayu' dayn ha subhat. Ha? Amu yadtu. Bang kaw mabaya', dumayaw in pangatayan mu, dumayaw in pangatayan mu, subay mu palanuun kumaun kaw sin halal, iban malayu' kaw dayn ha subhat. Ha, marayaw in, amu yadtu in hipag-repair natu', ha pangatayan natu', ha supaya siya dumayaw, ha supaya siya dumayaw. Dayn ha sabab yan, ini pagkaun sin halal, bang sawpama liyabayan yaun, awn tau marayaw sung mu botohan, wala' mu kiyabotohan sabab sin dihilan kaw sin, ha, na bihaun parayang, pagsadakkahan na in sin yan, ayaw mu na kauna. Sabab adakala, di' hari na kaw makaagad pa haram, makaagad kaw pa subhat, di' mu ma-repair in pangatayan mu. Ha? Bihaun panagnaan sin puasa, subay kitaniyu magpalanu' sin pangatayan natu', magpalanu' kitaniyu sin pagkaun natu', sabab wayruun guna sin ibadat ha manusiya' malummi' in pagkaun niya, iban malummi' in pangatayan niya. Ha? So, in pagkaun sin halal, iban paglayu' dayn ha subhat, hambuuk yadtu dayn ha manga hipag-ubat natu' sin pangatayan natu'. Ha supaya siya dumayaw. In hikaruwa niya, dhikrullah. Amuna in pagtumtum natu', pagtasbih natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha, makaparayaw yadtu sin pangatayan natu', sabab laung sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, in pangatayan timutumtum pa Allah Subhanahu wa Ta'ala, iban sin pangatayan wala' timutumtum kaniya, biya' sin hantang sin tau buhi' iban sin patay. Ha? Amu yadtu in misal katu' sin jungjungan natu' Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hipag-refer natu' sin pangatayan natu' in pagzikir pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In hikatu niya, hipagparayaw natu' sin pangatayan natu', العلم النافع. Amuna in ilmu' makadihil katu' kamumpaatan, dayn di ha dunya, labi luba ha adlaw akhirat. Amu in ilmu' makapatumtum kaymu, ha in yaun halal, atawa kan in yaun haram. Ha in ilmu' makapatumtum kaymu, laung niya in ini makabatal sin puasa, in ini di' makabatal sin puasa. Ha, manga ilmu' yadtu, biya' sin pagkariun niyu adlaw-adlaw ha pagseminaran, hambuuk yan dayn ha manga ilmu' makapatumtum kaniyu, iban makaparayaw sin pangatayan niyu, insya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini kaupat niya hipagparayaw sin pangatayan, محاسبة النفس. Ha? Amu in daran mu bibistahan in ginhawa-baran mu. Daran mu bibistahan in ginhawa-baran mu. Ha? Sabab laung sin Umar ibn al-Khattab, subay mu daran bibistahan in ginhawa-baran mu, حاسبوا أنفسكم قبل أن تحاسبوا. Subay mu bibistahan in ginhawa-baran mu. Ha, hari pa kaw kabistahan sin malaikat maabut ha adlaw akhirat. Ha? Subay mu daran lililing in hinang mu laung mu ha adlaw ini, amu ini in karayawan nahinang ku, ubus unu mari in dusa nahinang ku. Ha? Subay mu daran pipikil in manga dusa nagkahinang mu, ha supaya kaw makapagtawbat pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. In last niya sabbutun natu', hipag-refer natu' sin pangatayan natu', قراءة القرآن بالتدبر. Amuna in pagbasa natu' sin Qur'an, ha amu in pipikil natu' bang unu in biyasa natu' yaun, ha? Pipikil natu' ha bang unu in biyasa natu' yaun. Sabab laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, يا أيها الناس قد جاءتكم موعظة من ربكم وشفاء. Ha? Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, O kamu manga manusiya', dimatung na kaniyu in amu in makapatumtum dayn ha Tuhan niyu, iban mahinang niyu ubat, amuna in Qur'an, ha? In Qur'an, mahinang natu' siya ubat, amu in makaparayaw sin pangatayan natu'. Manga taymanghud ha agama Islam, bihaun yari kitaniyu ha bulan, amu in bulan sin Ramadan, ha? Ha adlawan iban ha duman sin bulan sin Ramadan. Tumtumun natu', in Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ha? Pagkadtuun siya sin Jibril, paghinduan siya sin Qur'an, sakahaba' dum sin adlaw atawa kan sin duman sin Ramadan. Damikkiyan in manga sila tabi'in, ha? In manga sila tabi'in, bang in waktu nila magbasa ha lawman sin bulan sin Ramadan, ha lawman sin adlaw sin bukun bulan Ramadan, magtammat sila ha amu in manga hangkasimana, makamisan na sila magtammat sin Qur'an, pag-abut sin bulan sin Ramadan, makaruwa nila balikun in Qur'anul Karim. Hi Qatada radiyallahu anhu, in kaawnan niya, sakahaba' adlaw, pagtammatun niya in Qur'an makaminsan. Sumagawa', kahaba' bulan Ramadan, kahaba' adlaw, ha? Ini hi Qatada, kahaba' tu adlaw, pagtammatun niya na in Qur'an, in asal-asal niya subay hangkapitu, makaminsan siya magtammat sin Qur'an. Sumagawa' bang Ramadan na, kahaba' tu adlaw, amu in matalus niya in Qur'an. Hi Imam Shafi'i, ha, bang maabut in bulan Ramadan, ha lawman sin bulan sin Ramadan yaun, makakaunuman siya makatammat sin Qur'an. Amu yadtu in kusug nila magbasa sin Qur'an bang ha lawman sin bulan sin Ramadan. Mayta'? Panghurmat ha bulan sin Ramadan, iban malaggu' in pahala' niya ha bulan sin Ramadan. Amu in bulan, na inu-inu in manga sahabat, ha? Hambuuk waktu simakat in Rasulullah sallallahu alayhi wasallam pataas sin minbar. In diyungug sin manga sahabat, nagkabtangan in Rasul sallallahu alayhi wasallam, "Amin, amin, amin." Pagnaug sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam dayn ha mimbar, naasubu siya, laung niya, "Ya Rasulullah, nakapamung kaw," laung niya, "sin wala' mu bakas kiyapamung ha nakauna. Nakapamung kaw, amin, amin, amin." Sambung kanila sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, "Huun," laung niya, "namung aku amin, amu in taymaa ya Allah." Unu in iyaminan sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam? In iyaminan sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hambuuk na didtu ha yadtu, amu in manusiya' masabbut ha unahan niya in ngan sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, ubus di' siya makapagsalawat pa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ha? Karungug kaw mag-iyan laung niya hi Muhammad, ubus di' kaw makaiyan, "Allahumma salli bihan." Amu yadtu in hambuuk manusiya', masabbut in ngan niya, in ngan sin Rasul ha unahan, di' makasalawat pa Rasul, in manusiya' yadtu, piyakalayu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, amu in makasud siya pa lawm sin narka' ha sabab sin bihadtu, iyaminan yadtu sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. In hikaruwa iyaminan sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, manusiya' nag-abut iban sin duwa maas niya, atawa kan hambuuk dayn kanila duwa iyabutan niya. Sumagawa', in duwa maas niya, atawa kan in hambuuk dayn ha duwa maas niya, iyabutan niya, wala' niya nahinang sabab kiyasud niya pa lawm sin surga'. Hati niya wala' siya nakapagtaat pa duwa maas niya, iyaminan yadtu sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kalugian ha manga tau bihadtu. Amu in abutan nila in duwa maas nila, ubus di' sila makapagtaat, di' nila mahinang labayan hikasud pa lawm sin surga' in duwa maas nila. In hikatu niya iyaminan sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amu in manga manusiya' nakaabut pa bulan sin Ramadan. Sumagawa' in Ramadan wala' nahinang sabab hikaampun kanila sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampay nakasud pa sila pa lawm sin narka', iyaminan yadtu sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Dayn ha sabab yan manga palanggungan ha agama Islam, bihaun bulan Ramadan, amu in bulan hipagbabassa natu' sin Qur'an, amu in bulan hipagtatafakkul natu', hipagtutumtum natu', ha bang unu in biyassa natu' ha lawm sin Qur'anul Karim. Puas dayn hadtu, kumawa' kitaniyu hambuuk ayat, hinangun natu' pangadjian ha tungud sin bulan sin Ramadan. Pagga in pagbassa sin Qur'an, mahinang sabab hikalanu' sin pangatayan natu' iban hikapabuntul kaniya, awn ayat manunjuki ha puasa nasabbut siya ha lawm sin Qur'anul Karim, nasabbut siya ha lawm sin Surah Al-Baqarah. Hari natu' pa makawa' in ayat ini, hipa-introduce ku na kaniyu bang unu in kalagguan sin Surah Al-Baqarah. In Surah Al-Baqarah, siya na in biyayta' sin Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bang mabassa hambuuk bay, mabassa adlaw ini, tu adlaw in bay yaun di' surun sin saytan. Amuna in Surah Al-Baqarah. Mabassa biya' sin dum ini, tu dum in bay yaun di' surun sin saytan. Amuna in Surah Al-Baqarah. Amu yadtu in kalagguan sin Surah Al-Baqarah. In Surah Al-Baqarah, kabakan natu' siya ha lawm sin Qur'anul Karim, hikaruwa surah, pagpuas sin Fatiha, Surah Al-Baqarah na. Ha? Amu yadtu in Surah Al-Baqarah. Sumagawa' bukun in hati niya, bat in Surah Al-Baqarah yaun, amu yaun isab in hikaruwa surah timurun pa Rasul. Bukun bihadtu in hati niya. Ha? In Surah Al-Baqarah, siya in panagnaan surah timurun pa Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam ha waktu niya ha Madinah. Ha? Siya in panagnaan surah timurun pa Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam ha waktu niya ha Madinah. In Surah Al-Baqarah, siya na in pinakamahaba' surah ha lawm sin Qur'an. Yaun ha lawm niya in pinakamahaba' na ayat ha lawm sin 30 ka juz. Yaun kabakan natu' ha lawm sin Surah Al-Baqarah. Kabakan natu' ha lawm sin Surah Al-Baqarah, amu in Ayatul Kursi, amu in foundation sin pagtawhid atawa kan sin pag-akida. Kabakan natu' yan ha lawm sin Surah Al-Baqarah. Damikkiyan, kabakan natu' ha lawm sin Surah Al-Baqarah, in hambuuk ayat, katapusan ayat, timurun pa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Amu in pagpuas sin ayat ini, pila adlaw ra kuman, nawapat na in Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kabakan natu' yan siya ha Surah Al-Baqarah. Ha, katapusan ayat, timurun pa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Unu na mayan in manga hukuman nasabbut ha lawm sin Surah Al-Baqarah? Nasabbut dayn duun haun, sipat sin Allahu Ta'ala bang biya' diin in sipat sin manga mu'minin. Sipat sin Allahu Ta'ala bang biya' diin in sipat sin manga sila munafik. Kabakan natu' yan ha Surah Al-Baqarah. Damikkiyan ha manga hukuman. Kabakan natu' ha lawm sin surah ini bang biya' diin in hukuman sin pag-anak asawa. Ha? In babai bang hibugit sin bana niya, kunu' siya makajari magbana magbalik. Pila bulan. Ha? Damikkiyan in babai bang siya mabalu, miyatay dayn duun kaniya in bana niya, kunu' siya makajari magbana magbalik. Pila bulan in idda niya, kabakan natu' yan ha Surah Al-Baqarah. Ginis babarapa in kabakan natu' ha Surah Al-Baqarah. Sampay kabakan natu' ha lawm sin Surah Al-Baqarah yaun, amu in ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, نساؤكم حرث لكم. Ha? In kababaihan amu in tampat pagtanuman sin kausugan. Ha? In kaasawahan. Ha? In kausugan, biya' sin sakaula-ula nag-uma, magbutang binhi', pa asawa nila, tangaran nila bang kunu' sila makabak anak, kabakan natu' yan ha Surah Al-Baqarah. Hati niya, in babai para ha usug, in usug para ha babai. Sumagawa' bihaun, hati niya biya' manga bright na ba in manusiya', timaas-timaas in akkal sin manusiya', piyaliyu dayn ha Surah Al-Baqarah, kabakan mu na, makajari na tiyaunun in usug pagka hiusug. Kabakan mu na makajari na tiyaunun in babai pagka hibabai. Mayta' hawnu kaw makabak? Dunya, in usug pagka hiusug makabak anak. In babai pagka hibabai makabak anak. Ha? Siyulang natu' in kabayaan sin Surah Al-Baqarah. Ha? Kabayaan yadtu sin Allahu Ta'ala ha lawm sin Surah Al-Baqarah. Unu in sabbutun natu' dayn duun haun? Sabbutun natu' dayn duun haun in ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala namayta'. Ha tungud hukuman sin pagpuasa, nalimpal siya, nasabbut siya ha lawm sin Surah Al-Baqarah. Bang biya' diin kaw klase, bang biya' diin dagbus sin pagpuasa mu sampay kunu' kaw tumagna', biya' bayta' dayn duun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala ha lawm sin Surah Al-Baqarah. Manahan natu' in ayat sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, nasabbut ha lawm sin Surah Al-Baqarah, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Nasabbut ini ha lawm sin Surah Al-Baqarah, laung sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, O kamu manga bariman, piyawajib kaniyu sin Allah Subhanahu wa Ta'ala in pagpuasa, biya' da isab sin kawajib ha manga ummat nakauna dayn kaniyu. Mura-murahan in pagpuasa yan mahinang sabab hikapagmabuga' natu' pa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nalilimpal yan ha lawm sin Surah Al-Baqarah. أياما معدودات. In pagpuasa ha bulan sin Ramadan, manga adlaw naiitung. Di' kaw makajari magpasobra, di' kaw makajari magpakulang. Malaingkan bang unu in hukuman biyutang sin Allahu Ta'ala, amu yadtu in agarun. Yan nasabbut ha lawm sin Surah Al-Baqarah. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. In tau timulak harap pa Sabah, timulak pakain-pakain na hadja hula'. Ha? Wala' sila kiyawajiban magpuasa. Makajari sila mamuka'. Ha? Makajari sila mamuka', sabab in sila ha tulakan. Sumagawa' pila-pila adlaw in kiyamukaan nila ha tulakan yadtu, amu yadtu in bayaran nila mapuas in adlaw sin Ramadan. Ha? Mapuas in adlaw sin Ramadan. Damikkiyan in manga tau nasasakit. Tau nasasakit, ha bulan sin Ramadan, di' makapuasa, ha? Di' siya mamuasa, sumagawa' bang siya kaulian, bayaran niya in pila adlaw kiyabukaan niya ha lawm sin bulan sin Ramadan yaun. Sumagawa' bang in tau nasakit yaun, Wayruun na waktu niya kaulian. Hati niya, in karudduhan niya, pamapatay na. Ha, in sakit niya, amu in sakit dahun na mapatay, ha? Bukun siya magganti', sabab wayruun na waktu niya kaulian, malaingkan amu na yadtu, in dihilan siya fidya, ha tiyap-tiyap adlaw amu in wala' niya kiyapuasahan. Nasabbut yan ha lawm sin Surah Al-Baqarah, ha? Ha lawm sin Surah Al-Baqarah. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين. Ha? Damikkiyan in manga sila tau maas. Ha? Tau maas, iban sin bata' ba'gu, amu in taga sakit, ha? Biya' sin nasabbut natu' kaina, iban sin tau maas, amu in di' na makagaus magpuasa, sila na yadtu in dihilan sara' sin Allahu Ta'ala, papagpidyahun na hadja. Ha? Papagdihilun na hadja, pidya amu in magpakaun sila, ha tiyap-tiyap adlaw, ha hambuuk miskin. Ha, amu yadtu. Di' makajari, bang biya' sin lasig natu' ini, ha, makusug pa rin na labor, ha, laung niya makalisu' magsandal hapdi', magpidya na hadja aku. Ha? Makagaus siya magpuasa, amu yadtu in wala' jari katu' sin Mahasuchi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ha? Wala' yadtu jari katu' sin Mahasuchi Allah Subhanahu wa Ta'ala. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. In bulan sin Ramadan, amu in bulan napanaug sin Allahu Ta'ala dayn duun in Qur'an. In pagpanaug dayn di ha ini, bukun pagpanaug pa Nabi natu' Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sumagawa' pagpanaug dayn ha Allah Subhanahu wa Ta'ala, bihan pa langit, amu yadtu in maksud, amu in pagpapiyanaug siya sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, ha lawm sin bulan sin Ramadan, ha? Ha lawm sin bulan sin Ramadan. Dayn ha sabab yan manga palanggungan ha agama Islam, amu yadtu in manga maniyu' tiyuhukuman, ha, kabakan natu', ha lawm sin Surah Al-Baqarah, amu in namayta' katu', ha tungud sin amu in pagpuasa, iban ha tungud sin panglaggu'i sin bulan sin Ramadan. Dayn ha sabab yan, nasabbut natu' in manga maniyu' tiyuhukuman yadtu, bang awn di' niyu kahatihan, asal da isab ukab da in lawang pagpangasubu kaniyu kunsum. Hipangasubu niyu kunsum, bang biya' diin in aturan, amu in di' niyu kaingatan ha tungud sin pagpuasa, iban ha manga dugaing pa parkala'. Sumagawa' mari kitaniyu pa manga hihinangun. Hambuuk dayn ha manga hihinangun sin manusiya', apabila maabut in bulan Ramadan bihaini, badhlul ma'ruf. Ha? Amuna in pagdihil niya sin unu-unu na hadja in awn kaniya. Hambuuk yadtu dayn ha manga hinang marayaw. Hinang sin tau magpupuasa. Amu in hinang marayaw. Bang awn kaymu, pagsadakka kaw pa pangdaig bay mu. Misan da kuman manga pila nga sulak putli' mandi. Ha, pagsadakka kaw, hinang marayaw yadtu. Ayaw kaw magsadakka sin sahul. Bang unu na in sung mamalus, amu in di' mu maubus in piyagbukaan mu. Pag-abut sung man sahul, maghatud kaw manga siyanglag pa bay sin iban mu. Ha? Amu in di' mu na maubus, ganta' mabalus na, amu isab yadtu in pangdihil mu. Ha? In bulan sin Ramadan, pangdihil kaw, ha bang unu in labi kabayaan mu, bang unu in kasusuban mu, unu in kaiinginan mu, dihilan yadtu ha bulan sin Ramadan, sabab lipat manglipat in amu in pahala' makawa' natu' ha bulan sin Ramadan. Hikaruwa niya, amu in subay natu' pagtaud-tauran hinangun ha bulan sin Ramadan, amuna in silatul arham. Ha? Amu in manga kalaw-lahasiyaan natu', bukun kitaniyu sawmadja, paabut ha bulan sin Ramadan, subay natu' sila sawmadjahun. Ha? Subay natu' sugpatun in palsugpatan natu' iban sin sila, sabab in yaun salaggu'-laggu' ibadat, makawa' natu', iban malaggu' in pahala' niya madawhat natu', maabut ha adlaw akhirat. In hikatu niya, amu in manga hinang, amu in manga hinang, magpaidda siya pa lawm sin kawman. Ha? Makarihil kapaiddahan pa lawm sin kawman, hambuuk yadtu dayn ha manga hinang, amu in subay natu' siya dawhatun, iban pagtaud-tauran ha lawm sin kawman. Damikkiyan in manga paghinang sin marayaw, pa pagkahi manusiya', ha, pa pagkahi natu' manusiya', subay natu' yadtu pagtaud-tauran, dayn ha sabab yan, Amu yadtu in kiyarihil namu' kaniyu pangadjian. Insya Allah subhanahu wa ta'ala, amu in magmumpaat katu' dayn di ha dunya sampay pa adlaw akhirat. Iban hipanginduwaa natu' pa Allah subhanahu wa ta'ala, bang mayan in Ramadan ini patalusun sin Allahu ta'ala katu'taniyu katan, ha in kitaniyu ha lawm sin kusug, iban amu in ha in kitaniyu bukun ha lawm sin ligap. Iban hipanginduwaa natu' pa Allah subhanahu wa ta'ala, bang mayan in katan sin kabuhi' natu' ha Ramadan ini, ha lawm sin ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala, sampay maabut pa Ramadan susungun, sampay humaba' pa in pangumuran natu', pahabaun pa sin Allahu ta'ala, ha labayan pag-ibadat kaniya. Sabab in tau nabuhi' ha labayan pag-ibadat pa Allah subhanahu wa ta'ala, labi yan marayaw dayn sin tau nasahid na atawa kan miyatay na ha paghinangan marayaw. Wassalamu alaykum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, yadtu na matampal ha pangdungug natu' in dihil katu' nasihat sin hambuuk laung ta biya' guru natu', biya' kan Ustaz Melvin Daud. Balikan namu' in siya ini, ha pangadji' sin hawla Syria. So, hawpu' laung sin kuwan biya' lagbus hawpu', sari na madtu, pasalan sin nagut baka, ina natu' kumari ini malaul, ada kalabihan tu in kahalan. Sa' hay kita' ku in duun, hisiyu in mag-aadjal bang duun, babai atawa usug, sahur. Babai mag-aadjal, ha? So, bang biya' tu, bang babai mag-aadjal sahur, babai makaru. Na, kita' ku in duun, mataud kausugan tutuu. Makaru in kausugan. In babai biya' hadja in pangatud, dan hati niya, mataud kariyawan sin babai di sin kausugan kaibanan, bukun di sa katan. Biya' tu. Okay ra ba, sa' kamatug na. Sa' kunsum na, kita di' magpangasubu, yadtu na in sarayaw-rayaw laung ta bihan nasihat sin hambuuk laung ta bihan guru natu'. Manjari, awn in duun amanat, bang manjari, manga jamaa, ayaw na kamu mag-ig katan, ha. Awn laung sin kuwan manga surprise, ha. Awn ini, mandihil in duun bindi katu', insya Allah ta'ala. Kalu-kalu, insya Allah, coming na siya. Ini laung ta bihan panakataran ta. So, tagad-tagad na kamu manggaray, insya Allah ta'ala. Ini, ada kalaban kamu mig, na tusum kamu. Ini kamu magiging karaya, magiging kamu, na, ada kala malawi kamu, ada kala manga gold bar in dihil katu', na, way na kamu. Oo, lagi na, o, pagkalahan natu', insya Allah ta'ala. So, mura-murahan, biya' ini, kunsum, tungud sin pagpangasubu, amu in manga pangasubu sa pa jalan tabihan, amu in makajari ba pangasubu. Bukun ba manga pangasubu biya' mangdahi ha pagjuri. Mangdahi ha pagjuri atawa awn manga paandigan dugaing. Bihan, bukun amu in marayaw pangasubu. Sin pangasubu natu', amu in hihinangun natu' ha kabuhi'. Ha sambahayang, ha puasa, amu in wala' pa naasubu bang awn dapat. Manglawag kitaniyu, atawa kan bang awn manga diyungug natu', upama laung ta bihan, awn niya magsambahayang, sa' biya' ini in kahalan niya, magsambahayang, biya' dagbus ini duwa sin basahan niya, biya' dagbus magkalang, biya' dagbus manga mayuhin, biya' dahan sin ayat niya yaun. O, unu yaun hukuman niya? Biya' dahan manga inda iri-iri na. Iya tinabbus niya. Awn isab, biya' manga bukun mabutul in manga hurup niya. Bismillahirrahmanirrahim. Na, adakala manga biya' yadtu, ha? Iya, ti manga pangasubu natu'. Bukun magkalu ka, isab, dangan yaun. Unu in manga yaun isab, di' magbismillah yaun. Unu yaun, manga kuwan? Wahabi? No, bukun biya' yadtu. In Wahabi wala' di' ka, di' yadtu manga Saudi yadtu. Maluhay na masaya ti manga Wahabi sin. Dugaing. Igan ti manga bihan amu in kimukutkut na ha lawm sin jantung natu' adakala, amu yan in mangdahi katu' biya' ambuda, apagay manusiya'. Bang laung mu sila manga Wahabi, na in aku maghadji. Sa' in manga paghadji, manga Wahabi sa yaun. Saudi. Na bihan na bus na kan na, Adakala ha pagbichara mu, ikaw in amu in katungkian sin kabtangan mu, sin laung ta, wala' mu kahatihi in kahalan. Ha? Na biya'. Ubus laung ta manga Ramadan, pangasubu natu' unu in manga, biya' manga aamalan marayaw. Hijikiran, in samatan sin guru kaina, na manga magsadakka yadtu, na samatan sin Nabi Muhammad, الجنة دار الأسخياء, in surga', hula' sin manga tau mamura. Na pagmura na kamu waktu bihaun, pasal sin, yadtu didtu in hulaan niyu. Ha? Awn waktu in rijiki yan di' magnaug, sumagawa' bang kaw magsadakka, manaug. Na bihan sa, in rijiki, di' papanaugun sin Tuhan, bang kulang kaw magsadakka. Sa' bang awn na magsadakka, panaugun na sin Tuhan. Awn hadis sin Nabi alayhi salatu wassalam, laung niya, استنزلوا الرزق بالصدقة. استنزلوا. Hati niya sukatan niyu, pangayuan niyu, padaugun in rijiki sin sadakka. Bang awn rijiki sin Tuhan, dirihin ha ipun niya, subay sukatun sin sadakka. Sadakka kaw, gumuwa', manaug, bihadtu. In kabtangan sin Nabi alayhi salatu wassalam, amu in tungud sin pagsadakka. Ha? Na, awn yan manusiya', biya' dagbus. Biya' sapantun ba yadtu, sapantun biya' mamingit kaw isda'. In isda', maglagi siya umpan. Di' tindukun sin isda', bisan pa in isda' giyugutas na, di' yan minum, di' yan kumuha sin amuin, tumuha sin amuin bingit mu, bang way umpan niya. Sa' bang awn umpan niya, pag-ulug pa pa matubihan, sukun sin isda', pagsintak, automatic. Duun in isda' taas, ayaw mu sa pukpuka. Sarang na, bang taas, biya' nakawa' mu na, ayaw mu na binasahan. Di' na makaatu kaymu, di' da. In isda', wayruun lima niya, bang awn lima niya, mari kaw sipa' atawa kan taklukan sin isda'. Na bihadtu na amu in dagbus niya, in rijiki, dihil katu' sin Allah Subhanahu wa Ta'ala, kandi-kandi in manga dān atawa kan tiranan, sin amu in pagpanaug. In topic kaina malingkat tuud, hangkan malingkat, pasalan sin biya' islahul qulub. Amu in dayaw sin biya' pangatayan, sin manusiya'. Bunnal sa yadtu. Awn manga manusiya', bang mu kitaun in dagbus, biya' dagbus manga biya' malikid jabani. Biya' dagbus manga bis, in amu in dagbus niya. Sumagawa', in atay niya, malanu', dayn sin unu baha. Dayn sin amu in laung ta manga diamond, in amu in atay sin amu in bihan. Awn sa biya' manusiya', kita amu in dagbus niya, imuuyum, marayaw, dila', masadik sa, in amu in pangatayan niya, na malabi dayn sin biya' bangkay binatang kuwan yaun. Ambaw yaun, in amu in bahu' sin jantung niya. Na in sambatan sin Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam, in kataun sin Tuhan, amura in atay. Iban hinang sin manusiya', bang siya nag-coincide, ha? Bang siya nagkatup laung sin bahasa Tausug, unu in atay niya, unu in hawa' niya, bang amu yadtu in kitaun sin Allah Subhanahu wa Ta'ala. لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، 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 لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك.